Ushar bul keshe álep shırwannan, qus bolıp men bunda ushtım da keldim endi, ya, keldim. Duwtardaǵı seslerdi tek ǵana barmaǵım menen emes, pútkil denem menen sezinemen. Onnan taralǵan nama meni ózgeshe dóretiwshilik áleminde jasawıma iytermeleydi. Hár bir insan ózin barınsha erkin kórsete alıw ushın imkaniyat hám úlken maydan kerek. Jaslar hawazı festivalınıń saxnası meni óz qábiletimdi jaratıw, talantımdı júzege shıǵarıw ushın úlken imkaniyat maydanına aylandı. Sorasań elimdi, Qojban bizlerden, qalpaǵı qazanday eller bardı. Prezidentimizdiń baslaması menen ótkerilip kiyatırǵan Bozataw Fest shın mániste talantlılardı júzege shıǵarıwshı festival ekenin túsindim. Bul festival meniń úlken saxnalarda da duwtar shertip qosıq aytıwıma sebep boldı. Elimizde qábiletli jaslar júdá kóp. Tek ǵana olar arasında ózin rawajlandıra almay júrgenler de bar. Kózlerinde úmit ushqını bar, júreginde otı bar. Barlıq talantlı teńleslerim ushın ájayıp jańalıq. Tez arada Jaslar hawazı Bozataw Festtiń úshinshi máwsimine start beriledi. Festivalda qatnasıń, men kibi talantıńızdı júzege shıǵarıń.